ครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับช่องอาร์ตพาทัวร์เหมือนเดิมนะครับวันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆนั่งรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิทจากสถานีพร้อมพงษ์ไปยังสถานีปลายทางอ่อนนุชไปชมวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้ากรุงเทพสายสีเขียวผ่านสถานที่ใดบ้างผ่านสถานีใดบ้างใช้เวลากี่นาทีในการเดินทางอัปเดตใหม่ล่าสุดในปี 2025 นี้ไปชมพร้อมกันเลยนะครับเริ่มต้นการเดินทางจากชั้นชานชาลาสถานีพร้อมพงษ์เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวพร้อมกันนะครับออกเดินทางกันเลยI will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all that you want. So let me in my heart before. Let me in. Oh, your love explodes. Our heart implodes. Your love explodes. Our hearts So let me in my heart before. Let me in. Oh, your love explodes. Our hearts implodes. Your love explodes. Our hearts Catch me now, I can't leave. Hold me now, I'm yours now. Believe your love explodes. Our hearts implodes. Your love explodes. Our hearts So let me in my heart before. Let me in. Oh, your love explodes. Our hearts implodes. Your love explodes. Our hearts I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all that you want. So let me in my heart before.
outside. I will always be the one that's right here standing by your side. Open up your heart and let me in. I promise not to break you. I promise I'll be all that you want. So let me in my heart before. Let me in. Oh, your love explodes. Our heart implodes. Your love explodes. Our hearts implode.เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีอ่อนนุชแล้ว ใช้เวลาเดินทางประมาณ 11 นาทีจากสถานีพร้อมพงษ์เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วว่าผ่านสถานีใดบ้าง ผ่านสถานที่ใดบ้าง อัปเดตใหม่ล่าสุด หวังว่าทริปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ใช้บริการรถไฟฟ้ากรุงเทพไม่มากก็น้อย ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องอาร์ตพาทัวร์สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ